wang ignon behem tu nakulat along nangli tum aphan isibir ta kimi labang su behem tu nakulat along nangli tum computer pen cheng lokke nangli tum kenang sota sona mung do anta long ponji lapen computer online service lason si pan card apply ka certificate apply lapen kaprek kapachok ponjawar size kami nangli tum long pon inji jong si nangli tum ijoy ke nangjia phan puluti la ber kiti mobile number along humri ignon 9957159956 lapen 8638023394. Aprangsi Nili Public TV Karbi Anglong channel ahin pen kadu kawe phanta kardom pa jireglo kardom pinia da birta long pen Nili sami manai teron milik pi aprangsi birta angkong pi Dwar Baguri 26 constituency all Dwar Baguri APSLC mai phupen pherangkia mai kangi Nipialam Chinghon Chenam Puathi PNC Phuloni aro reception committee Kesengpon Non birtang tonpen arjupon iktha Pinidar Bagari APSLC pen pherangkia mai kanina kokalam theke lapusan helo KSC pen sit cap kipi lake non kachari bom BJP sarkar ke chokche thektiklo arling ke thea tumta kilo kamlo ame thangan wansi kachipilo lapen ke kachans dikom asong atumta BJP sarkar alongsi abeka chudun lapen ke ka chongthoi athema hemprek ke hang puke chobailo lake klang daglo lapen ke BJP alam aling si ke kroidon alang nitum jongsi ahokpet hemprek ke hang lepute Assam CM aphan memorandum pidam rarat aphan paklang dakha non ke rat atum ame khini pen thekdon long lesi ke than tap ki joidam tap kache tong dam tap alam si kapache thanglok lake chokche lapen ke Amit Shah MP Narendra Modi ke banga hosi memorandum pidunde lake thek daklo rat atum ta lasi chipin dak tap ke nilitum APSLC ahin penta thek sitame rat aphan pamanghu akamlo lasi lason ke amobangwe akamlo pusi nilitum APSLC asong pen ke jongdun deji Kancans dikom atum aphan ke lapen ke hemprek apharman ke Karbi Anglong CM EM MLA MP atum si MP Narendra Modi lapen Amit Shah ke banga hosi rat athengno memorandum pipa jirdun nang pole PC pidunde dedlo lasi Karbi Anglong arat aphan ke itum dakle matha detno kachobai ma ahok makki konatne Assam CM pen cetongdam property kapang tangji alam kaching bai aposi Facebook along pipo Assam CM aphan hemprek alam kaching ki pusi akoi pipo lapen lahai kachobai ke klang daklo lapen songtrok atumaphan kapa chobai tadu latumaphan tangka piji puta nonpu anta kipi pacetang thekthi lapen ke kachans diskom atumta mesen pusi jongdon lang lapen ke rat aphan kepalu akam alamlo lasi Karbi Anglong arat atum kamatha parsigra batai si ke APSLC asong along wangra kengkam chero rapet sina pusi Karbi Anglong APSLC pen chuningri pusi pherangkia mai kang nialong ningje pon tangte labangso apu thakle arjupon sina Kardom nil tumpini 26 nong Dwar Baguri constituency APSLC si constituency committee pen nelitum Karbi Anglong kanchasikom tampani tum lamboing tungdu athema kopi pono pute nelitum pan condemn polam do nasi condemn polam pute la banke nelitum de madu political sitami charjunore nasi nelitum non kaskom tum pan alang to pan hemprek kyang nelitum kan khidunde alang tum hemprek hanglo joglo misenlo temol tu tami nilitum episode pen ki yongnun ke lalo isi aron na tang pen si hemprek hang som tin misen ji botine tum pu ki yongdo nasi ilitum lang na me lada BJP tum ban kaskom tum ningchi thepiglo non je BJP government tum hemprek nang piwek ji polo la solam bote ilitum kuan se hok he ilitum matha dang sina aleng liya je timung kanchas dikong president
tuliram rong hang la pen ke forensing be pan ropi je hempre ka bang ke alang litum ke hang hok pet ke hang ko tami la bang ke nilitum e Peter sima te kar biang long a rak tum tami chujeng bat jirta a hok pet hempre ke hang ko nilitum e thigulong le athema kopi polopote kar biang long LK Adewani wang lo 26 March 2009 aning kan wang lo hasota LK Adewani BJP along talang li inut minister da phidman lo sitami alang li LK Adewani ke wang alang li ke la sohut kar biang long yong si BJP government wang lo pote kar biang long pan mang ke hempre ke pachun popu sitami alang li BJP haidet alang li home minister cho et setame kar biang long along hempre ke alang li lam thesita ninje tu te la pike la so bena phitu Rajnath Singh wang lo 7 June dokmoka long la bangke la se halas tami ninje kang lo je kar biang long yong se BJP ha hong long lo power ke wang lo bote kar biang long ke mang hempre ke pachun po dok muka long rili meeting long ni kang lo Rajnath Singh the home minister cho et ki et lo tetami kar biang long hempre ke long le de lo la se ili tung ke mata nam nang ye bang ke lo kar biang long pan ko na hempre a hok ma hok himanang ti bi ji manang pi ma ke la da si rat tum sini da ko la chot kali Amit Shah ta wang lo alang li Ladakh 4 September 2021 ning kan wang lo Norak aklama lo alang li kar biang long arat tu pha ithebak hempre kalam ninje kang ima puni kang ke kar biang long ara tum chitu pak pen dun lo je Amit Shah ke wang ke hempre kalam ninje te kang i pusi BJP ago non ke cari bom ago men tum asorkar tum council long do tum sitami na som se rada pan pachurai lo noni phong ke Amit Shah ke wang ke hempre kalam ninje te kang pupu sitami hempre kalam ma ke ninje kang bang ke Halloween lo ninje kang ke de kang yang lo la pen ke apithu ako Narendra Modi mata 28 April 2022 loring TP long wang lo enten Narendra Modi ke wang hositame kar biang long hempre kalam bang ke chujeng bat jeu tan ninje kang ke pen hala so kas ko matum sitamine tu ki puji bang ke lalo nale tu Amit Shah ke wang hositame nam tu memorandum submit dunde la pen ke Narendra Modi ke wang hosame nale tu memorandum submit dunde nale tu hoga hempre ke hang putala so sinale tu memorandum submit dunai hala dak sinale tu memorandum public anu sinale tu ki manga hempre memorandum ki pidona pot pur hi proi nale tu rada pan parginai poloke nale tu hoda memorandum pidon ma pidonde penake hai Horen Singh be mat ninge la so hot Prime Minister ke wang hot se khas bank ke autonomous state alama puthak se chingwaji la so se development alam chingwaji pu hal so nare ninge ka lo Narendra Modi ke wang hot la som se chingwaji pu se Horen Singh be mat ninge la te bol se tame Horen Singh be ke aprang ki ninge bank ke hempre kalam ke aprang si lo la so phir bank ke development alam se chitan pu आप फिर मीटिंग दे बैंक के फाड़े तो भी जे उसो महंगे थे घर के किठिया लुन के लुन दे के पुपाक से पालिन पे क्यों सोता लासे बीजेपी तुम के निंजे लोंग वेगलाम ता निंजे लोंग ले पुको लासो लोको से नॉन कास्को में तुम बैंक के हेम्पेक के हैं बीजेपी तुम पचुन जी पु बैंक के कास्को तुम अनिंगे ची थे तुम ता लगे चोक ची पिगलो अपने निले तुम भाना पुता कोंडेम बता लगे एक थे अलग तुम चोक ची पिगलो लासे alang tum timata na bang lalo kar biang long a hempre ke hang ke ili tum public tum se thor pak nai pogali ili tum copy po si representative ke chi toidon lo copy po si MP ke chi toidon lo copy po si MLA chi pai don lo MLA copy ban chi toidon lo copy po si council long CMEM ke pan ni lo ili tum bhut ke jok ke kar biang long ke mang hempre pachun nang ji pu pan se hempre apan se kar biang long arat tum phut ke jo
Ili tum social organization dong se hempre hang re nanji ili dong se palong vek nahi pokali ili tum ahok cirap cito tu nanji te bon se tami archok pi ke kumalo archok pi pote MP lo MLA lo na pen ke council long ke do tum sem yam tong lo parliament long lam pani do ipote kumar fan lo ili tum MP chingwai lo MP de niye do nang po la pen legal ala assembly long pani do ipote kumalo MLA ili tum pahaya lo ente la hai muni tum ninge dunde pote ile tum public tum jong hele hempre kan chadak char buti tam melong ne la se kaskom tum chini na ye bang talalo alang li tum chini ne den mala so aputha je hempre kan ke true political libem se hang na ye puchini ne den ma social organization ate men ke long re ponte ente asam so as komentu bene satron tha tum ta la so asam sukti kan ga joding pigle chun ma ante chun che ke 1972 เป็นสิแกงแล้วอาสามมาลงละพิโลอาสามสุกที่ปอดแกนอปินีนดาชุนชิเดลแกงเต Karbiri sonim sorong aje surirang kora pliser talin katalon along paceton si niphai kre si pai surirang kora kethom arni wolong kom aje spur complex along karcho lapen kachekimo amai paman pon along lang phera hawar amai phu sar ke hai timong kong chon bang sar promise word ingti atum penjalin ponsi piniamai along mesen pen charipon along KSCM sar madhuram lekthe KJA mai phu sar Chandra Singh kro aluhi sar po sar Surya Rongphar atum lapen kachopha atum an social worker atum lapen kaduk kabe jirpi atum lapen kedam tang 1985 penon 2023 an keklem kedam atum an aphan karchopon ajaimek mesen pen pini pachun ponlo ini harmona terang kolonial long kacing wai pon la bangke athepi ya bangke ni hang long ri kar bilameta mai pen ke pha pon ji adun thu hir banga maya phansi pini chingwai pon lo pini bangso maya along si la bangso adun thu ni hang long ri kar bilameta mai pen ke pha pon hir banga mai adun thu hir banga mai ke pachun pon je phan tirika mamai dak harmon aterang long si seng pondet lo la bangso hirbang amai long bangke nilitum ning kirunga nong e ki pipon dia phanta bor ipon di tapi la non ke wang di kiti ke thomat ni adun thu ni hang long ri karbila meta mai pen ke padopon hirbang amai long lamet lamchong kaching hona rata phan nang kerap nang ache tudun dia phansi ndi tumahin pen chuning ripon kardo tangte la non ke wang ji hir bang amaya long ka prek asong la pen mate jungjung pen same pene nang ke cherap dun ji yang thek pini klang pon ma pini harmona terang long kaching wai ateng ku tangte kacherap kache tu bang thepik ladak song ciure ladak kaprek song hampang song lapen politik sa song tadu sitame ladak lahai song ciure pin pensi lamet lamchong ke pachan pon dia phansi pini kirap cetulo labang kini ngarong piglo kewang jiarni lasona kerap akache tu jong si longpon bomlo pro tangte ili tuma lamet lamchong bang chun vegi ingtangji lapen aprang dambunji pusi mathaponun pinya da birta bangke lapansi kangton iglo kaduk kawe phanta adap kime arni kime dome thakme kardong